যতন সারি কাহামদল র তাবং কে সারি সারি কিসা জিনি বাগানো গুরিনে নি থাইমানে পুনলক da hap bai bising ko nang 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 ta bolong ro tu pai tong ka da boti phai jai ko hainu kisa hongnai ta sam tu tong ma jaga ro ke hongnai ni da ti phimane ke mia ro usang ro khai to hoine jaga samu ro khai ma tong tini ke kun jaga thang ta kam kri mane ro boroi bati ne thalia kun jaga no no tabung ke hainu bagan guri nai ne men ta punlok de hap ni bai bising da tumpla suka da ti phemen bolong hongnai ti phemne ho de humana hongma sai melia tungman koloman ta ya phang o je kutu kana ron simpan na hogir nai ye sara kaham nai ta je da bar sara kaham nai amna simi hogir nai amang kita kisa sara kaham na ni awan tu tai ko morong kita kisa sara kaham na mo to lagi morong kita kisa ham kung nata morong kisa hogir ni ya phang kisa tung tong ta morong no hogir ni ta ya ro ko ro wi phang se hogir jang le ba bol ko tu ja khang o ki do ko han ya phang se poriskar kar kasih hogir ni gor thai chu phang ke tong ho sir ja khamu ya ko ro ni o gana phang tong la morok tai ko chikon cara ham ya manjang man morok ke torna ni le na cha sumu mai cha pai top stop chang mai cha drop mai cha mi kisale khano go ani logi bukri ni je sasung si nor phanani sasung kosto khai ju no karba ya ko bai nor por khai bai mani ro nor bai ko bai thik khai por se ka man tau se mai je morong kita kisa cara na tai ko di to ya phang nai di to morong kita kisa cara kam ta pai kemen bisa sam ta mo ke cara na thuk jak su khang mo no sai me ya ang to mo mai ke cara ham asuk hai bena ang ke mo ani mo ting ang ke cha ja khatam mo nai ni gani kisa cara na thuk no ta buphang tai ono ke chikon hen chikon ke kolo kai asai ne rom ke wah leng chu dol ro hongman ni satung tung mo tung man nai di amska satung kutung wa sai hongman ni ting na
kolom mani ba kan tung man yang tinya abo to joto bolong khoi mane ni moto yam ya phang sim hogi ta je kutuk je buduk kesengja rona morong mi hogi di kata o carao labar carao dikhui kesengi to ngende ba e amrong simin rai di kata je ya phango samkri no ke to hogi ya je samkabangku no sini hogi di kata asik kere thane mas rogo bukuk je asik tu ya kata leng chuka kamjul jum phamani joto no kolom ti bisingong thamra mobile ba sija ya yang sud bokani phaja osud tungnang mani osud tini thanai makasi labar khamoi mani no logan kam kotamo jeto rabar khamani pore tai rana sini labar butiman mani komda labar butiman mani komni bisi labar 11 12 hai khamai thango ke hor nangjang to maraya raimaya ranai to raiman haben thanglo thangkhanai hai ni raya kema tongre kata tangke to kisa yang busugo rotom sakablai ati ro khai tong su ke ba hai kono raya kata blai sekeri to blai kuloi akai to mugol bangki sija kala mugol kena kam ke tuma hindar nam tu hai kun kana hai ke ni labar bom kham kan ron na gan nai sija kala ta asa kam ke o blai je keseng ei to no bon joto khamjak khamai kuloi aja kata tabong ke blai I ko yang rago nai di chikon chikom posok na cheka mobile ba sa hija galakta o khamyang ke bahing tong ro bunuk na blai kobong ei tong o je khamai tak asai drop ngai ke o bo keseng ei tong moro yang rago ei ko khang kha sai drop orong ke hija gan hai ma tong to o jot thei bai je thei klai bai jeta o bak se top tau pan se bak se klai bai tong o kubu ba sa ke ko anh rồi amse ko khoti ni kata labar khamani biang di kina khor phai kereng kham no kana o halap ni bolong hobi songlai manita bau song ge o somoyo mohai sari gono songmani dipotong ya kisa saring ka hai puno hor nangkang ke to hor sokang ke bolong hor sokang ke no barkai yang go hor koboni phai hor slak khata hor slagai or roko kisi ya bara tong ta pro ke gerengi kata gerengi phai ga ke borok thal mani ata yang hor gereng bai gereng si somai ke bong kuthi kabang mata ajarawa o khamani jarau ta honglai kuthi kabang mata jabar kabang ke khamgang ke yang borok kabar khamani kani ba ganau se de mali ani khana ke e yang gereng bai kata wa basang thwisoi ma thang sai bani hai pan thile thwisoi ei ko blai ki sek blai rok thwibai kata ke kuli ase ka blai kuli ase hai pan tolawon ke ka khamai nong tong ke thwai nong tong ka chen thikan hai ma tong ang ke hai pan busu ko ke blai kuli ase ja pakse kalai bai ko kathai babu songboro kam khang mor mukno gana babu song chini wa tani tong ta wamlang moi song no rohna ni bagita moi song no rohna ni bagi babu song ke watan ke wasong ke tan beka tabok wamlang tani tong nungana mongke chunga ge chare phunu hoite oro chung tongmani o jaga oro ta baskani be phunu sin no ukulong baskani be phunu dia ukulong be phunu sine nungana
mongke orongke jeung agi gotong mani nok thai kajam agi gotong oro guthata guthanok ke ajororogo jeung son nok dongba pro nukungke sonse oro nongsuka L system ke tangjak ta guthanok ke gutangke to kahama no ke to guthanok khom ke tangjak no babu song tangman ba amo babu tangman bro ke o jeung motai nango nei jaga hamya nei jeung oro ni sewi onu jaga thangman ta o gana ono bisi chalia orong ke ang cherai puru oro kasai thungtung to oro kasai obo pangono cherai puru thungo agini hotino ang khasi drok ni hotino thaisu phangmo haino kasai thungman to oro kasai thunglai to jeng cherai puru ani dol rok bai cherai dol mungke babu song borok kam khaino rong phungan kisa chini nongni borok joto no kosto khainai mangsita nongana obo wamlang ya wamlik sengna ang moi to supong itong wamlik te tangka wamlang te tangka samia ajaga bo wamlik bai wamlang bai tongta wamlik butongo wamlang tongo nongana oro rogo thaisu phangro thepung phang kabang ma sekwai phangro jefurni chimi oro rogo o jaga rogo oro kaisa thai naire ka buphang tongmani da naire ka buphang ke thai thanga borok tongje engke hani se thai thangbayo buthai rogo asuk thaiya ta phokra ro oro ni thaisu ko thaisu phangmo ngi magna mo ba thaiya age sing tongpro ko oro je thaisu thai thayo moro ami ko thas thani borok tongya ke thaiya tang je tamjen bujime borok tongnai kringke thaiya ta phokra ro nongna no phungnai omo ke ban khurmani tike jaya omo ke mutai khunana ko JCB habrana nai mini age puru JCB habi mai kelugui thangta khurmani se chaka kelugui kono moto se ongkori machu orang ke jeung kisa misi mi kita khaisa orang ke jeung kisa mi kita khaisa tai ko jakomra dang kha khakulu dang sini mali ang to ama bai babu kaiman temo ke jakomra dang sido ang sai sini ase jakomra khakulu eglogi berai toni gang ke sini gla ang buthai phunu yasa jutu se sem hai ma tongjo omong ke phantok kaiman buthai len suni ya buthai wasi thala thayo haikno khagi jajak hanang gisi thai tongo naidi hanang gisi thai tongo adi ko mo ke phantok sisa kaimani bangya sebangya haino masa drop ne kailai manita hanang gi thai tongo tabong ke mo supno kan no nai di dol ro baksang ke tolan naiklai thaijak baksang ke sakau nai sajak ro haino moso chikon no thai tong haino moso kri phuru paimai ang phuru rang phuisa kri phuru ko khagi chador bram mo se nai thok sa sang dik chukom sakau banai se thani tongo tolo banai klai thani tong babu sungporo kam kain rong phung am tui bu thaile thaika takalai ka asuk thani banglia hanai ang kemis kri kaisa phano mat bat krita joto jaga na thaibe thai ganang takalai ki thani kom ni khnauta babu samani takalai asuk thali ani sawo kulai
orang ke am tigum ta babu sampur kam kai pnugan orang nai mo sini bagan no rowa kajak tongo ta moi songge wa pai ni sini babu song pitan da kra moi song bai ini ni kosta busuma ana wasu busuma mang anaros gitu iman ita sade orang ni amate orang ni anaros gitu iman sih anaros di market itu sih orang desi एक नंबर देशी anaros Wamlik di papa Saba Haja ka buko Omong ke wam lang wana di Babu song ke orang tan kata Omong ke wamlik omong ke wam lang Mesti kosto na di Ikaw ano babu song tan mani mo ke wasu mo ke wam lang mo ke wamli mo song pai tlang ta khana phung ai ke no mo tlang jang nai phung ai drop gari phai tlang thang pani ta hangke dolok tinin bage am sonong chinai ke je khane tang kam sam khai beka je labar ya phang rogo je samtu gi tongman rog joto no hogi rubeka joto to hongna nangya abagi no dotino pai thangka skang thangnai mas rogo bo hogjang ke ba asuk tuk kurita je kisa tuk sai tongka sam kolok gi tongka amno simya phang sim hogi rubeka baksa tukjak tongo baksa tukya baksa sam tukya ko tongka borong to hogi ata ke tukya rong sim hogi rubeka nogo ke borok kuri ama ba habat thangjak nogo pun masa tongo e opun long no kisa khel khana nakta abo tin di kor phio gi toni mani buinyang ro khan thang buini mu thang khan chai bi de kutuk jai man honai amno kisa khel khana nangoni ma thang sinai kisa kam kino thang sinai ta thingke amno dol ro je ani video nai tono kena kisa subscribe kisa subscribe ji no ng sap nango no kisa mese subscribe kan amno ani bagi belai no khushi belai no nangku mani thingke amno dol ro kisa subscribe kan ta ani channel video no wi tong ke video no nai tong ke ba video no like khanen ta tong ke channel no kisa subscribe kan jadi dol ro Oke, tinin bagai am senang kinai, jadi tinin bagai am senang jotolan hambai.